Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ucca Mong sáfor Facebookor peicottú eçé kissú leká loiyóre de hoóddiya, yián óiye de ICJ courtor maze Rohingyar jenosaidor kes loi de yiánor maze honnúa honnúa baza asé, yáni honnúa honnúa mujrim eriya. Híinor kissú eçé listi diyé, 1 óite 11 foijjonto diyé. Toi añí zará Bammis fori no zano, onorá nam min foribo nai. Baki fori zano de tará fori saiba diyé. 1 nomboror maze Min Aung Hlaing. ICJ courtor Rohingyar jenosaidor kesor asami. 1 nombor óiye de Min Aung Hlaing. 2 nombor óiye de Min Aung Hlaingor nisottú asé de Soe Win hoódde. 3 nomboror maze Aung Lay Htwe hoódde. 5 nomboror maze Myanmar Naingan Ye Taphwe, mane police department, Bormar police department. 6 nomboror maze Thitokgu Sayadaw. Thitokgu Sayadaw hoódde uto ujja goddunji londaiya. Buzón né, tor londaiya, e Thitokgu Sayadaw ite. 7 nomboror maze Shin Wiyato, Uttora Asu uto ujja asé de, ite 7 nombor. 8 nomboror maze RNDP party. RNDP party zennó asé iba, iba eçe hono ezzon no, RNDP party maze de, ei dang gong song kol asé híin eri. 9 nomboror maze Yengcháye ne Matuki Piamu party. Buzón né? Iba 9 nomboror maze, iba yó party. Eçe hono ezzon no, party hoile eçe bout zon táibo. 10 nomboror maze Yakhain Lumyo Ayeta Miya. Yián beci mozar hotá ya. 10 nomboror maze Yakhain Lumyo Ayeta Miya. Yakhain Lumyo mani Mog zator public ókkol, ziíne militaryr fúañti mili zuli, Ma Ba Thar thóror fúañti mili zuliyóre Rohingyare genocide goijjé. Iín óiye de Yakhain Pyithu Ayeta, Mog public ókkol. Buzón né? 10 nomborot. 11 nomboror maze Arakan Army, Mog bagi, ei Mog bagi nam aiccé ya. Mog bagi óiye de 11 nomborot. Nisottú aró leké de NB 36, a real video go nyobare. Yar baade mane real video tuli dibo tará, iba iye. Real video zin asé, inalla buli mane entezar goró. Nyoba mane entezar goró hoódde. Real video muntu tuli dibo hoódde. Mane atte ese hóbor loiyóre real video iba tuli dibo, yián Allah buli tuáñra acá goró, entezar goró hoódde. Buzón né? Mog bagir nam aiccé, ar Mog public ókkolor nam aiccé. Toi eçe zin partyr nam dóijje, eçe hono ezzon no. Partyr maze ei dang gong song asé de in bekkún. Buzón né? Tóile zará Bammis fori zano, eçe nam clear bábe lekí diye Burmisor maze, onora fori saile nize buzi fariba. Allar hañse dua goró báiyain, mujrim ókkole Rohingyare zará genocide goijje, public óite, hókumot óite, Ma Ba Thar thór óite, óite uggwá gain banaiyóre ziíne zase Rohingyare moksod rakíyóre genocide goijje, mujrim ókkole goijje de hosurir saza ítarare di fare fán. Rohingya insaf fa fán. Añára Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, bekkúne fañs wokto nomazor maze Allar hañse dua goijjum, bazi ókkol goijjum ya, wokto ibá loiyóre. Iín bekkúne mili zuliyóre Rohingyar activity óite, Rohingyar dase hátiyar dóijje dhahaiti óite, ARSA óite cúru gorí, ya, Nobi Sanakkur group, Islami Mahaz, folana dosana, iín bekkún, iín bekkúnor moksod ekkán. Ítarar moksod de ARSA re toba gorón. ARSA re honó dinor nomboror maze aite no dibo. Koume házar mortoba support goille yó, ítarar target Mog bagittú aró ARSA ítarar ducmon, ítarar héyalor maze. Bana sirif ARSA party no. Activity gorédde Europe, America, ítarar borpur kucíc de yián. Ítarar eçe main ekkán moksod yián ki zano né? Ei hálot yá zibá gúri aiyér, ICJ maze mamela soler. Ar dhátu NUG Hawaii hókumotor dase military hókumotore duñraiyóre, NUG Hawaii hókumotore Bormar kanuni hókumot hoiyóre dase UN torfóttu manaibólla endilla ibá gúri aiyér diya. Military hókumot tái no faribó. Military hókumotore añár zana motin hámaká dá faibó. Buzón né? Military hókumotore duñrai UN or torfóttu zetór maze NUG Hawaii hókumot chance or maze hona. NUG Hawaii hókumotore zetór maze Kula Tammagar torfóttu Bormar uggwá kanuni hókumot en hoibó, héçe army online tiyóni nai. Buzón né? Etún maze kanuni sáñza Min Aung Hlaing ore ai zaibo goi. Tóile ebar aiyédde Rohingya refugee r mamela. Rohingya refugee re dite Mog bagi ar dháto kobza gorí félaiye Arkanore. Hotá buijjó né? Tóile Mog bagire ítara hókumot hoi no manileyó, buijjó né? Hókumot hoi no manileyó, UN or torfóttu Mog bagi loi ar Rohingyare milaiyóre Rohingyare hók diye gorí dibo. Óde óde zaibo de hár átot, Mog bagir átot. NUG háwai hókumot diba, decór hókumote na. Héçe elakar maze Rohingya loi ze beci deri óite, lamba thaim óite, tái aiccé de, koum íba honnúa aibo, óite Mog. Ítara Arkanore kobza gorí félaiye. Ítarar hotá eçe loibo. Hé, eçe kessú maincóre añár kiyale Rohingya hoi dibo. Fat fat goribo, eçe tokka tokka goribo ítara. Buzón né? Fat fat. Bekkúnore Rohingya hoi no manibo. Manileyó kessúre manibo, ar kessúre no manibo. Añár kiyale beci bágore no manibo. Lekin Rohingya refugee re repatriation goraibo de, óde Mog bagir hókumot no óileyo, Mog bagir saide Borma hókumotor átot, hókumot íba honnúa óibo de, NUG háwai hókumot. Buzón né? Yián añí kiyal gorí diya. Añár ekkán opinion añí hoi funai di. Tóile Mog bagir hátor maze Rohingyare dibo hoódde ítara yá ehón hoiye, yián statement yián maze hoiye. Mog bagir loi añára taalluk asé né, hoiye, bar bar hoór ítara. Ar zo party. Tóile Rohingyar activist ókkolor de asé bhorpur kucíc óiyan. ARSA, mane koume saileyó, ARSA re ítara nombor, ya, ARSA, ARSA re koume saileyó, ARSA re de asé ítara nomboror maze aito no dibolla ítarar bhorpur kucíc. Yar age añí zeén hoiyí, yián de kúla de mattar ottu óiye ber ekkán Allah Allah óiye aiccé. Yián ódde óile, tóile Rohingyar átiyar dóijje de paáçor zorurot óibo. Min Aung Hlaing zodi no mane de óile, Min Aung Hlaing re manaibolla buli átiyar dóijje de paáçi laibo. UN or uore de asé, kúla de magar uore de asé, wajib ói zaiboi. Min Aung Hlaing re mane tokta olot gorí dibolla. Hétun maze Mog bagiró zorurot óibo, UN ottu, Rohingyar átiyar dóijje de paáçiró zorurot óibo. Yián añárar Rohingyar activity goré de ítara bekkúne zane. Tóile ARSA yó zane yián. Buzón né? Tóile ítara hétun maze Rohingyar activity ókkole sób kengori hár hobar. Añár zana mozin ARSA re no. Hár goribo de hon, ARSA re goribo de. ARSA ítara loi milaiya. ARSA r de asé sodor ókkole yar age hoiyé de asé Bormísor maze eçe, mane interview de eçe hoiyé de añí onora torjoma gorí dilam. Añára jihad gorí di no. Añára oinno oinno koumor dhoilla decór hók tuwai di. Añára bekkún loi mili zuli toiya. Añára hók ziyán hárile añára yián sai di. Añára jihad gorí di no. Ebbe clear gorí hoi diye, kukilin hoi dibe. Añí onora torjoma gorí dilam. Buzón né? Baki eçe morot di Rohingyar fuain cóhid óibo, no óibo, hín añára onora ulama ókkole zano, añí kiyá no zai. Hotá buzón né? Kiyólla ítarar sodor zon no asé, kukilin hoi diye de. Añára jihad gorí di no añí. Te jihad gorí de no óile eçe de asé morot di cóhid óibo, no óibo, yián añí hoi no faijjum. Yián alem ulama ókkole zano. Hotá buzón né? Baade yó Rohingyar murubbi óite, hé, buijjó né, enti ARSA party Bangladecór hókumot óiyo, Bangladecór hókumot loi ítara hotá hoiyé hoiyé, eçe ar me likí, buijjó né, Bangladecór hókumot óiyo, ítarar fúañti mili Mog bagi, ARSA party, Rohingyar activist ókkol, iíne miliyóre NUG háwai hókumotoré kobul goráibo zeddúr fare ítara. Hé, zeddúr fare eddúr kobul gorái, Rohingyare deportation gorái dibolla, Mog bagir hátor maze dibo de, hókumot aibó dibo de, Borma hókumot, NUG háwai hókumot. Eçe Mog, Min Aung Hlaing re duñraibólla buli zettót maze hátiyaror party zorurot óibo, Mogor party zorurot óibo, Mogor party héndilla, fúañti fúañti Rohingyar hátiyar dóijje de party ró zorurot óibo. Étun maze UN ottu hoibo, ítara Rohingya ókkol hé decóitta. Mogottu 1000 moto mani zaa foribo. NUG háwai hókumote diya mainna. NUG háwai hókumotor, ziba de asé, insani hókuk de asé, ki asé, Aung Myo Min ibe hoi di. Rohingyare Rohingya hoi yián hók. Añára hoi de no, tarike hoi de. Ono zon ame accíl hók ítara. Hári luwa giyé de. Ibe hoi di hotá yián. Tóile, hámaká Rohingyar de asé, activity goré de ítara óite, Bangladecór hókumot óite, enti de asé ARSA. Ítara, nombor ítarar iba golaibo de, ARSA r iba no. ARSA re ítara cancel goráibolla kucíc, bhorpur kucíc cúru lóti aijja foijjonto. Buijjó né? Hátta ICJ court maze foijjonto. Ín ódde Rohingyar murubbi ókkol théla asé. ARSA re mane hosur bon taraiyóre e rasta iba maze aito no dibolla. Buijjó né? Añí hoi de e rasta iba maze aito no dibolla. Ítarar bhorpur kucíc ARSA r uore target rakí. ARSA re ítara muntu anibo de. Age zaiyóre, buijjó né? E yiánolla edún gorédde. Ói yián óiya ARSA r uore de asé elzam ókkol dedde ódde yiánolla. Eçé ziba Nobi Hosen ekku mara háiye. Ibar maze eçé ARSA r hono baza nai. Tar baade ókkol ARSA r nam aiyér. E motlob mane yián bana. Moksod bana sirif ekkán. Yián mone raikkó, añí hoi de hotágan age zaiyóre Khuda nosta. Onora háiyate basi rakíle dekíba. Rohingyar faisala ze tarikot óibo, Hétara ki héndilla óibo diya. RSO re ítara héçe loibo, ARSA re gair gori felaibo. ARSA re bad di felaibo. Ítara yíanolla edún tóri nóri hóbor deri. Edún de asé, goródde yíanolla goródde. Hotá buijjó né? Te baki Allah hefazot gorouk. Hókkor sáñte Allah asé. Ítara zendilla gorí gorouk goi, Rohingya koumottú, Rohingya koum musolman hísabe ziyán gorá forer, Allah, Allar nobiye hoiyé de goijjé torikar uore yían gorá foribo. Yían añára no gorí no faijjum. Ítara yían gorí buli añára át bodi saite no faijjum. Hotá buijjó né? Añárattú sirif Allah bade honikka nai. Añára Allar modot loi ziyán gorá forer yían añára goijjum. Allar modot loi, Allar hókum mozin añára ziyán mone asé yían Allar hókum loi añára faiyum de. Uite dibo, uite loi dibo, uite gorí dibo, en no. Añára hín gorí buli añára saite no faijjum. Yían óilde añár buza. Báiyain buzón né? Allah e bekkúnore hókkan buzi, hókkan buri bolla toufik ata gorí douk. Rohingyare genocide goijjé de éçe de asé Min Aung Hlaing loiyóre 23 zonor maze Aung San Suu Kyi nam accíl. Bekkúne zain, fúinno, yar age deikkíyo. Genocider bútore 23 zonor maze, 25 zonor maze Aung San Suu Kyi nam accíl. Buijjó né? ICJ court-or maze Aung San Suu Kyi yíanor maze baza nai, en hoiyóre de asé ziba Aung San Suu Kyi party asé, NLD party óite, CRPH óite, NUG Hawaii hókumot óite, ar NUG Hawaii hókumote fúañre zedún Rohingyar fuainde ham gorér, Aung Kyaw Moo óite loi, Aung Kyaw Moo baade asé, eçe aró Rohingyar murubbi ókkol eçe eight óiye eçe. Onorattú zana asé né, no zani. Kintu añára Rohingyar activity gorédde eçe, tottú eçe manúic ókkol eight óiye. NUG Hawaii hókumotor maze eight óiye, eight óibar fúañti fúañti ítara de asé NUG Hawaii hókumot loi miliyóre Rohingyar mane agami hókolla buli hatta ICJ court maze foijjonto ítara ham gorí zar. Yían onorattú hóbor asé né, no zani. Ehón foila cúrur maze añárattú buza foredde, ICJ court-ottú Borma military hókumotore hozur fon thóraile mottor military hókumot Bormar maze kanuni hókumot de yían cancel gorí felaibo. Mane military hókumot rattiye no faribo. Dahait bol gorí tái faribo, lekin kanuni duniyar law mozin Min Aung Hlaing-or hókumot eçe Bormat ar no táibo, Kula Tamagar torfóttu, ICC, ICJ torfóttu. Mane Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre manibar mukor maze asé de boide NUG Hawaii hókumot. Ziba Aung San Suu Kyi party, buijjó né? Te añára onorattú buza foredde, foila cúrur maze ICJ court-ottú sanction lagaiyé de, mane Rohingyar genocide-or maze baza asé de 23 zon ya 25 zon. Héçe Aung San Suu Kyi nam accíl. Yían Aung San Suu Kyi nam lamai félaibolla buliyóre NUG Hawaii hókumote borfur kucíc goijjé. Mane sirif NUG Hawaii hókumote no, Rohingyar activity gorédde ítara uddá hoiyé de onora fúinno. Interview goijjé de éçe, Ko Thaung Kin-ore yó, Ko Nay San Lwin-ore yó. NUG Hawaii maze ítara ki juwab diyé? Hoóde Aung San Suu Kyi nam añára tuli dite no, hás gorí Ko Thaung Kin-e hoiyé hotá yían. Court-or kanun mozin de asé, Aung San Suu Kyi hókumot accíl hísabe íbare bazaiyé de. Íbare añára genocide-or case-or maze no di. En hoónor motolob ki? Añí yían onorare torjoma gorí dilam. Ko Thaung Kin-ore sual yían gorá giyé, online-or maze zaiyóre íbare yían interview loiyé, duniyaire fúnai. Ko Thaung Kin-e ki hoiyé, Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide-or case-or maze añára asami no di. Ín court-or kanun mozin gorí giyé de. Te yíalot ítara kucíc gorédde Aung San Suu Kyi nam cancel goráibolla. Añár kiyalor maze ehón ziín nam uçí aiccé, héçe Aung San Suu Kyi nam nái de yíanolla. Eddúror maze Aung San Suu Kyi re genocide-or case-ottú cancel gorí félaiyé en lager añáttu. Zodi no félaito óile Aung San Suu Kyi nam eçe aito. Buzzón né? Te yián buzar yián na. Aung San Suu Kyi yar age genocide-or case-or maze íba baza asé, en hoilde zagar maze aijja nái kiyólla. Te yiánolla nái diya. Buzón né, añár buzar maze yiánolla nái diya. Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide-or case-ottu cancel goráibolla, ín yar age hotá mamela soilde. Añár kiyalor maze eddúror maze íbare cancel gorí félaiyé bála lage. Etolla nam no aiyé de, endilla óittare. Buzón né? Bandorbonor ki fara ekkán hoilé ya. Yíanor maze kela baganor maze ham goitte giyé de murung bule ítarare dahait ókkole dóriyóre, kessú mari félaiye, kessú diya, diya, kessú gali óiye, en gorba. Iín bóle Rohingyar fíçe tuli dibóre. Rohingyar fíçe bóle dibóre. Dhaáñt ókkole miliyóre Rohingya ókkole ítarare goijjé hoór. Te ítarare dase dóri félaibolla bóli, rastar maze eliyóre Bandorbonor Mok Samma, iín Murum Furum iín miliyóre hotá goródde. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé. Rasta gáte háñtile, agile, mutile, ó kereyadar asé. E kereyadaror fuain aigge de, ítara muitte de, hono ekkán hosúri goille ítara uore zagói. Nize górot iín luwai féle, buzó né? Te eçe Bandorbonor maze dhaáñt faite ókkol, eçe Mok ókkol no asé bekkún, eçe Bandorbonor maze, eçe Rohingya dhaáñt eçe Bandorbon. Ziíne Rohingyare genocide goijjé de goráiye, kucokku gaim banai, zat forok, dormo forok goríyore, koumore uskai diyore, ziíne Rohingyare genocide goráiye, thóuror party, Ma Ba Tha party hoódde íbaye. Rengunor maze dase uggwá dhoóñr uggwá ítara dase sanda biya goríbolla bóli step loiyé hoódde. E solodde January mac ibár 27 tarikor din. Buzón né? Tóile ítarar fúañti e thóur ókkolor din dase londa ókkol, dhoóñr dhoóñr londa ókkol asé, ítarar hozzonor nam diyé eçe. Ítara ki cámil táibo, ar thóuror Ma Ba Tha party de bekkún táibo, ar ítarar fúañti military supporter asé, ítara ki táibo. Buzón né? Ítara bekkúne mili zuli e sanda biya goríbo de ICJ court-or kélaf de Rohingyar case iyanor kélaf, buzón né? Tóile ei sanda biya goríbo de ibár maze ki ítara ki ziti zai faribó né, taijje de né? Ítara sanda biya gorá lói ICJ court-or maze case iyan no goríbo de né? En buzódde né ine? Asol maze foóila cúrur maze ICJ court-or maze nam uçí aiccé de, Godhóunji dui zonor. Uriya tuadde tijaggu hoódde londaiya ítara Borma de asé bottóur ókkol, ziín Min Aung Hlaing or fúañti 24 gónta lagaiya táke, koum forok, dormo forok gorí diyóre uskai diyat táke. Ítarar nam foóila cúrut uçí aiccé. ICJ court-or maze onora bekkúne deikkó, fura duniyai deikkí. Te amotto hé Ma Ba Tha party ye zaiyóre aijja ICJ court-or kélaf, Rohingyar case iyanor kélaf zodi Rengunor maze sanda biya gorer hoile, mamela iyan ki hóñc óibo? Naki iín olla buli aró thaith óibo de? Iyan tarár demagot no aiyér falla. Añár buzá mozin, iíne zodi Ma Ba Tha party ye zodi héçe sanda biya gorer, ICJ court-or kélaf sanda biya goille, iyan mamela aró thaith óibo de, iín olla buli ore. Mamela aró thaith óibo de. Ende gori asé tarár nam uçí aiccé. Ar hé tarár party de abbar sanda biya gorer hoile, hé, aró thaith óibo de mamela. Añár buzá mozin, buijjó né? Onorar buzá mozin, hondilla iyan ekka hoi aiccó. Sanda biya goille aró gom ódde, bála ódde. Case iyan aró thaith óibo de. Toijja tarár nam zete mo uçí aiccé. Hé, ítarar party de sanda biya gorar der, asol maze hosúri goijjé de hín hosúri zargói de de. Ziíne zulum goijjé, hín de asé anjam foijjonto foóñsibolla forforar de. Keén lager añáttu, buijjó né? Onorattu keén lager iyan ekkán hoi aiccó. Ji, cúkran, assalamu alaikum.